Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini udah ngobrolin tentang agama, ya. Tapi ini lain mabok agama, lain mabok mabok agama, lain mabok sabu. Baik tuh mau kamu cita Mabok wedang. Anggur merah bener. Anggur merah, nanti wedang. Oleh di mana Universitas itu? Brawijaya Universitas Brawijaya Malang. Iya nih. Aya nu rek ditanyakeun permasalahan baheula di dieu salat Jumat setelah Jumat selesai. Ayeuna anyar-anyar ieu saprakopit ya. Setelah Jumat dilanjut dengan sholat duhur. Mungkin ya alasannya kan salah sahih syarat. Jadi syarat untuk sholat Jumat itu syaratnya harus ada 40 orang. Ini ya. Terus mungkin karena COVID berkurang. Jadi kita mungkin kita kumaha penjelasannya. Sholat Jumatnya kumaha, sah tawah itu sholat itu kumaha. Tentang sholat Jumatnya, saya supaya ente ngawur kemana-mana, ya karena kita Safinatun Najah, kita ya. Kita memang hiji perkara ibadah itu dianggap sah lamun eta ibadah terpenuhi syarat jeung rukuna. Nah, anu ngaranna Jumatan aya syarat-syaratna. Syarat Jumat teh kabehanana aya genep. Di antara anu genep eta teh kudu 40 urang. Ya, 40 urang. Kudu opat ayakuna arba'ina akroron dukuron baligina mustautinina. Masyaallah. Ya. Salah sahiji syarat sahna Jumat teh 40 kurang bari jeung merdeka lalaki baraleg mustautinina. Waton itu kan cicing didinya urang dinyana. Eta diantara syarat anu genep sahna Jumatan. Nah anu jadi masalah kan sok tadi disebutin sok aya muadah, karena teh muadah di sholat sanggeus Jumatan biasanya sholat lohor ya. Sholat lohor nanti disebut sholat muadah. Muadah teh artinya mengulang. Nah permasalahanana orang-orang yang mengulang sholat itu mereka meyakini bahwa di antara yang 40 orang itu ya hiji kudu ahli tolak ilmu ya, hiji kudu ahli tolak ilmu. Dia disebut man yubaddilu wasa'ahu at-ta'alluma. Man yubaddilu wasa'ahu at-ta'alluma. Jadi anu mengorbankan, anu meluangkan waktu luangnya untuk belajar ilmu agama. Hiji eta. Anu kadua di antara 40 orang tersebut ya kudu pada bararisa karena baca tulis Arab. Kudu bisa ngaji. Ya lain umi istilahnya. Jadi anu 40 orang itu teh lain umi jeung umi teh anu teu bisa ngaji ya. Jeung kudu jalma-jalma anu daek ngahadiran pengajian. Nah, lamun anu 40 orang eta diragukan diragukan bahwa mereka itu bukan ahli thalab ilmu, mereka itu diragukan bisa baca tulis Arab, maka kan berarti anu 40 urangna
tidak terpenuhi sahna, sehingga diyakini itu harus muadah, kan itu tidak masalah, tidak masalah. Cuma permasalahan anak nalika orang boleh tuh orang untuk ngilu muadah, kan gitu. Boleh tuh orang untuk ngilu muadah, gitu ya. Boleh-boleh saja. Di dia disebutkan, ya, kumaha supaya orang untuk muadah. Tadi dia disebutkan wa qala fi fatawihi aidon idza dakhalu fi sholati ma'adonil ummiyah fi ba'dihim fala tasihha sholati. Nah, jadi lamun urang asup ka masjid pikir ngalaksanakeun salat Jumat, urang nyangka reh jamaah nate ada ummiyah, di antara sebagian yang 40 orang itu ada orang yang tidak bisa baca tulis, fala tasihha sholatuhum. Emang desah cenanya salat Jumatan maranehana fal i'adatu wajibatun, sehingga muadah itu tadi teh salat zuhur setelah Jumatan hukumna wajib alaihim kamaranehana illa cenah ya, illa kecuali kumaha supaya sah, kan gitu. Kumaha supaya sah salat Jumatan urang sehingga henteu muadah deui. Sok sanajan urang nyangka ahli Jumatan teh nu 40 teh cantang tuh bisa baca cantang tuh ahli tolak ilmu. Tadi dia carana illa in qoladu alqaila bijawajiha bidunil arba'ina. Nah, kecuali sebenarnya lamun urang taklid ka ulama anu ngameunangkeun salat Jumat ya di bawah 40 orang. Aya taklid teh kita mengikuti suatu paham ya, meskipun urang nyaho bahwa itu pendapat seseorang, tapi orang henteu nyaho dalil-dalil hukumna, sumber hukumna teh naon wae, ayat-ayat Qur'ana, hadis-hadisna anu menyebabkan dia mengambil keputusan hukum seperti itu. Urang nyahona bahwa katakanlah Imam Syafi'i menang, urang nyahona menang we kitu nya. Teu nyaho ta dalil-dalil rujukan-rujukan apa eta taklid. Lamun ittiba ikut eta mah salian kurang ngikut kurang oge nyaho dasar-dasar hukumna. Eta nu ngabedakeun taklid jeung ittiba. Tadi dia dimenangkeun urang taklid hartina menang saha nu ngamenangkeun di bawah 40 orang, kan gitu. Jadi dia disebutkeun anu ngamenangkeun di bawah 40 orang itu adalah Imam Hanafi. Ceuk Imam Hanafi, di dia disebutkeun Imam Hanafi boleh di bawah sah sholat Jumat di bawah 40 orang. Jadi dia yajuju taklidul qail bijawajiha bidunil arba'in ka Abi Hanifah fa innahu jawazaha bil arba'ah. Ya, menang taklid ka anu boga pendapat menangna salat Jumat kurang di 40 urang. Saha nu ngamenangkeun ka Abi Hanifah seperti Abu Hanifah fa innahu jawazaha bil arba'ah. Tah Imam Abu Hanifah ngamenangkeun salat Jumatan itu dengan cukup 4 orang saja. Kan kurang ti 40. Boleh 4 orang saja ge. Ahaduhum al imam, salah seorang ti 4 orang itu imam, berarti tiluan makmum. Seorang imam tilu makmum, ya. Wa Malik fa innahu jawajaha bisalasina au bi isrina. Termasuk Imam Malik anu ngameunangkeun salat Jumat ku 30 urang atawa ku 20 urang. Tadina kitab Sapina lamun teh urang teu yakin ya bahwa anu Jumatan teh adalah ahli tolab ilmu jeung pada barisa maca Quran. Tah sakali teh lamun urang teu yakin
jeung urang embung muadah tadi sholat lohor deui intinya urang carana kumaha taklid ka Imam Abu Hanifah anu ngameunangkeun sholat Jumat kurang ti 40 urang nyata bisa ku 4 urang terus di imam tilu makmum atawa ka Imam Malik anu ngameunangkeun sholat Jumatan ku 20 atau 30 urang da kan tadi mah ari Imam Syafi'i mah kudu 40 urang bari jeung ahli tolab ilmu bari jeung non bararisa maca Arab lamun sakira di kampung susah nya sebenarnya mah berarti lamun kitu teu wajib Jumatan anu wajibna naon salat lohor kan gitu tapi lamun teh urang hayang Jumatan bari jeung sah Jumatanana tanpa muadah carana dina kitab Sapinah ya urang taklid ka imam anu tadi disebutkeun eta Imam Hanafi jeung Imam Malik. Jadi sebenarnya gampang. Kan teu meunang taklid ceuk saha. Jadi tidak perlu diperdebatkan ketika yang berpendapat setelah Jumat itu harus zuhur karena ketakutan tadi. Dan orang yang tidak ikut muadah kan itu juga tidak masalah. Tidak perlu dipermasalahkan. Ketika dia taklid ke tadi 2 imam tadi. Berarti yang 4 orang. Maliki yang 20 atau 30 orang. Jadi sebenarnya tidak ada yang perlu diperdebatkan. Karena mudahnya Islam. Jadi masyarakat ya seperti di Haramai bingung ketika tidak ada pemberitahuan misalnya sampai akhirnya nanya hari ini sholat naon itu yang jadi masalah. Harusnya para orang yang berilmu ketika ada perubahan itu disampaikanlah gitu. Jadi tolong spontan awal-awal ya. Ketika Jumatan langsung komat. Harusnya ada merekeun ilmu heula ini. Urang teh kunaon geus salat zuhur deui. Dan salatnya salat zuhur ada kebanyakan mah di dieu ya. Tapi setelah salat teh bubar kan. Yang lain ada. Nanya di sholat tahun iya dan namun dia muadah itu kan bagi yang tidak meyakini sahna sholat Jumat karena yang 40 orang itu tidak layak. Artinya ketika tidak sah sholat Jumat berarti Jumatan wajib tidak sah. Ketika tidak syarat-syaratnya tidak terpenuhi, tidak wajib, berarti wajib tidak Jumatan. Tidak sah. Nah, tidak wajib kan? Ya. Nah, artinya kalaupun tidak Jumatan, tidak naon kan? Sholat lohor. Kadang jadi masalah mungkin Jumatan, terus tinggi lohor kan tadi kan. Ternyata bukan masalah. Ketika harus taklid. Iya justru sebenarnya ketika bagi orang-orang yang meragukan tentang sahna Jumatan karena tadi teh jamaahna anu 40 orang teh diragukan bukan ahli ilmu, bukan ahli baca tulis. Berarti ketika meragukan sah atau tidaknya batal batal. Ketika batal berarti tidak sah. Ya, ketika tidak sah ya udah syarat-syarat itu kudu Jumatan. Kalau meragukan tidak perlu Jumatan ya udah sholat zuhur aja. Kan gitu beneran. Berarti bagi dia yang wajib itu Jumatan atau duhur? Duhur yang wajib. Duhurnya yang wajib, Jumatan anak tidak wajib. Karena apa? Karena meragukan ini tidak sah ini Jumatan karena syarat-syaratnya tidak terpenuhi. Ketika menganggap itu tidak sah berarti ya udah Jumatan tidak wajib karena tidak terpenuhi syarat-syaratnya. Akhirnya apa yang wajib? Berarti duhurna. Artinya menurut saya buat mereka yang muadah, yang wajib itu duhurnya, Jumatannya tidak wajib. Dan bagi orang yang tidak muadah itu ya tadi teh supaya Jumatannya sah. Meskipun di sana ada orang yang tidak bisa baca tulis,
di sana ada orang yang bukan ahli tolab ilmu, caranya kan tadi dikasih tahu, tinggal taklid aja ke Imam Abu Hanifah yang membolehkan Jumatan dengan 4 orang, imam 1, 3 makmum, atau ke Imam Malik yang membolehkan Jumatan dengan 30 atau 20 orang. Nah, ini cek saya, tapi ya sesuai dengan kita. Dan gimana adalah perdebatan katanya sharing, Emang kaji. terus permasalahan yang dilemburi kalau ada permasalahan. Ini jawabannya ayah di dia. Ya. Permasalahan itu pasti NU kan? Iya NU lah yang anu meng-40 gitu. Artinya kalau NU biasanya ngajinya kitab Safina. Sebenarnya nggak usah pusing. Di kitab Safina itu sendiri sudah ada jawabannya. Cek kurang gitu, tapi walau alam sih. Kan karena fikih itu pemahaman bisa berbeda-beda. Jadi inti nama yang ada mangga, yang tidak pun mangga. Tadi dasar hukumnya tadi anu muadah mungkin meragukan karena memang satu syarat sahnya Jumatan adalah ada 40 orang yang ahli tolak dan bisa baca Quran, ilmi ya. Dan yang taklid yang tidak ikut muadah berarti dasar hukumnya tadi dalam kitab ini taklid ke imam lain yang memperbolehkan Jumatan kurang dari 40 orang. Ayat 2 Imam Hanafi dan Imam. Jadi inti nama jangan diperdebatkan. Nah, anu jadi masalah adalah ketika kita berbuat tanpa ilmu. Ya. Itu jadi artinya ketika kita emang meyakini di antara yang 40 orang ini tidak layak Jumatan, ya kita tadi diniatkan taklid. Lalu jadi masalah adalah ketika beramal tanpa ilmu, ketika beramal tanpa ilmu, anu muadah beramal tanpa ilmu, anu henteu muadah beramal tanpa ilmu. Apal. Nah, itu jadi masalah mah. Jadi perlulah penyampaian para alim ulama, ustaz-ustaz ke orang-orang awam. Ya, seperti saya guys. Awal-awal ke apa nih? Nah, di sini langsung ke mati. Awal-awal. Kita dicari-cari adalah hukumnya seperti itu. Ya, kenapa harus tolak ilmu? Tadinya segala sesuatu akan bagus dengan ilmu. Terus lagi kan ada keterangan 40 man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap orang yang beramal tanpa ilmu maka amalnya itu mardudatun, ditolak dan tidak diterima. Artinya selagi kita beramal dengan ilmunya, ada dasar hukumnya, itu tidak masalah. Meskipun benar tapi tanpa ilmu itu mardudatun la tuqbalu. Jadi artinya yang tidak muadah ya silakan, tapi harus dengan ilmu juga. Tahu ilmunya, harus tahu ilmu. Yang muadah ya silakan, tapi harus dengan ilmunya juga. Itulah makanya wajib hukumnya thalabul ilmi bagi setiap ilmu. Di sana maksudnya adalah ilmu agama, ilmu dan ilmu sejen, ilmu sihir. Ya gitulah mudah-mudahan. Tangke ayat ini tentang anu ngapermasalahkeun kumaha kan anu musafir kan itu. Penduduk ahli Jumatan itu musafir wungkul itu, sedangkan kudu mustautin orang tempatan ya insya Allah lah ya itu mah dibahas lain kali. Nah emang kan syarat-syaratnya tidak hanya itu aja ya. Tidak hanya arba'in wae kan ada syarat-syarat musyajiah. Nah emang itu harus juga diketahui ya. Sebenarnya sholat Jumat itu banyak perdebatan gitu kan, ini syarat-syarat apa seperti arba'in terus tempatan itu sebenarnya banyak perlu dikaji gitu kan. Hari ini mah tetap ada insya Allah alhamdulillah. Nanti ke depannya berbahas tentang ahli kampung. Kenyataan kan banyak
Jumatan yang bukan ahli kampung. kampung di rumah sakit lah tempat gawe. Nah, insya Allah nanti lain waktu mudah-mudahan. Ini nama orang ini dan Bismillahirrahmanirrahim. ya teruslah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.